Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Сунтаар оройуонугар ойуур баарта кутталлаах үрдүк төрдүс кылаастаах эрэсин биллэрилиннэ. Ыам ыйын сүүрбэҕис күнүттэн Дьокуускай аллараа Бэстээх хайысханнан теплоход тиийи таһыҥ өтүн оҥоруоҕа. Монгольскай атынан Дьокуускайдааҕы медицина коллеһын Бүлүүтээҕи салаатын устудьуоннара үөрэҕи таһынан үтүө дьыалаҕа кыттыһаллар. Бүгүн дойду үрдүнэн бибилитиэкэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Саха сирин футбол оскуолатын иитиллээччилэрэ Дальнай Востоктааҕы ыччат лигатын саҥа сезонун бастакы матчыгар кытыннылар. Бүгүн Саха сирин быыһааччылара Алдан уонна Уус Майа оройуоннарга 700 киилэ гуманитарнай таһаҕа илдьэ көттүлэр. Тустаах көмөнү Алдан өрүскэ халаан өттүттэн омсэҕэлээбит Чагда уонна Эдьээн сэлиэнньэлэргэ тиэрдиэхтэрэ. Быыһааччылар Чагдаҕа 30 киһи миэстэлээх быстах кэлин олорор мобильнай пууну туруоруохтара. Икки дэриэбинэҕэ уу куттала суох ааһарыгар көмөлөһүөхтэрэ. Билигин Чагда сэлиэнньэтигэр уу таһыма хайыы-үйэ түһэн турар. Томмот куорат ууттан толору босхоломмут. Сунтаар оройуонугар ойуур баһаартан кутталлаах үрдүк төрдүс кылаастаах резин биллэрилиннэ. Ойуур баһаарын сезонугар итии куйаас күннэр турууларын итиэннэ сөҥүү тиийбэтин учуоттаан маннык быһаарыыны ылынна диэн ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, ыам ыйын аҕыс күнүттэн Саха сирин үрдүнэн баһаартан кутталлаах сезон олохтоммута. Олохтоохтору аһаҕас уоту туттууга сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһарга ыҥыраллар. Онтон тутуспат дьону административнай эбэтэр холуобунай эппиэтинэскэ тардыахтара. Уус Алданнааҕы баһаарынай сулууспа олохтоохторо хайаатар даҕаны баһаары буруонан биллэрэр, сэрэтэр тэрили туруортарга ыҥыраллар. Тоҕо диэтэр бу сыл саҕаланыаҕыттан 17 техногеннай баһаар буолбута бэлиэтэннэ. Уот туруутун сүрүн төрүөтүнэн киһи аһаҕас уоту сыыһа туттуута уот ситимигэр холбонор тээбириннэри көрүүтэ-истиитэ суох хаалларыы буолара бигэргэммит. Буолбут баһаартартан сэттэ киһи олоҕо быыһаммыт. Баһаары сэрэтэр тэлэй туруорууга сайаапкалары нэһилиэктэр итиэннэ улуус дьаһалталарыгар хомуйаллар. Нэдиэлэ ахсын баһаарынай охрана үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ баһаартан утары сэрэтии үрэтии үлэтин ыытабыт. Уонна бу сылтан улуус администрациятын уонна нэһилиэк администрацияларын кытары тэҥҥэ бу АДП диэн автономный дымовой пожарный вещатели 230 сылга дылы хас биирдии нэһилиэнньэ олохтоох туруорабыт диэн хадача турда. Дьокуускай аллара Бэстээх хайысханнан теплоход үлэтин сөргүтэр итиэннэ рейс расписаниелара бигэргэннэ. Ыам ыйын сүүрбэҕис күнүттэн бу хайысханнан Московский 11 теплоход дьону таһыаҕа. Барыы Дьокуускайтан Намыв станцияттан сарсыарда 9, күнүс 2 чаастан уонна киэһэ 6 чаастан буолуоҕа. Онтон аллара Бэстээхтэн вокзалтан 11, 4, Киэһэ сэттэ чаастартан айанныаҕа. Итиннэ 11 чаастааҕы айан кыратык тардыллыан сөп. Икки кытылга тиксэрии иһин билиэт сыаната улахан дьоҥҥо икки мөһөөх бүөн солкуобай. Биэс саастарыгар диэри оҕолорго босхо, биэһиттэн уонугар диэри саастаах оҕолор бүөн бырыһыан чэпчэтиилээх айанныахтара. Уус Майа оройуонугар ыам ыйын 27 күнүттэн Амма айан суолунан хааччахтааһын киирдэ. Ол курдук хааччах 619 километртэн 697 километргэ диэри Солнечнай бөһүөлэктэн Егоренок бөһүөлэгэр диэри бобуу олохтонно. Ол туһунан Саха сирин автодор управлениета иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, бу иннинэ бу учаастакка уу быһа охсууттан тумнуу суол оҥоһуллубута. Монгольскай атынан Дьокуускайдааҕы мэдиссиинэ коллеһын Бүлүүтээҕи салаатын устудьуоннара үөрэҕи таһынан үтүө дьыалаҕа кыттыһаллар. Ол курдук Сосновкатааҕы кырдьаҕастар итиэннэ инбэлииттэр дьиэлэрин олохтоохторугар көмө буолаллар. Александра Хабытчарова сырдатар. Икки сылтан бэттэх Бүлүү куоратыгар доруобуйа харыстабылын специалистарын бэлэмниир салаа арыллан күн бүгүн манна үс отделениенан барыта 77 устудьуон үөрэнэр. Онуоха киин балыыһа сүрүн сиэстэрэтэ Анна Егорова сэбиэдиссэйдээх Вангородскай аатынан Дьокуускайдааҕы медицина колледжын Бүлүүтээҕи филиалын устудьуоннара үөрэҕи таһынан өссө волонтерскай үлэҕэ эмиэ кыттыһаллар. Биһиги интернат дьиэбитигэр кэлэн комплекснай реабилитация күүс-көмө буолаллар. Ааспыт ыйтан саҕалаан «Милосердие» диэн ааттаах волонтерскай хамсааһын чэрчитинэн күүскэ үлэлэһиини саҕалаатыбыт. Ол курдук кинилэр ордук кыамматтары көрүүнү-истиини, эттэрин-хааннарын сайыннарыыга сөптөөх араас реабилитационнай ньымалары туттаннар олус интэриэһинэй дьарыктары ыыталлар. Дьоммут дьарыктарга көхтөөхтүк кытталлар, сүрдээҕин диэн үөрэллэр. Устудьуоннар манна нэдиэлэҕэ иккитэ тахсан олохтоохторго доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр дьарыктары, илии-атах үлэтин сайыннарар эрчиллиилэри ыыталлар итиэннэ сытар ыарыһахтарга көмө буолаллар. Онтон инникитин манна ылбыт үөрүйэхтэрэ, билиилэрэ биллэн туран кинилэргэ туһалаах, көмөлөөх буолуоҕа. Биһиги бу группабытыттан кэлэ сылдьыбыт лаборанты техники уонна сестринскэй группаттан эмиэ бааллар. Маннык кэлэн мит биһиэхэ бэйэбитигэр опыт буолар улахан. Кэлин үлэбитигэр даҕаны уонна кэлиҥҥи сылбытыгар-сорукпутугар. Манна кэлэн биһи буоллаана ыарыһахтарга оонньотобут, уруһуйдатабыт, пазл оҥотторобут. Мин бу медколледжка киириэм иннинэ 5 сыл тухары Ростелекомҥа үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн дьиэҕэ олоро сылдьыбытым. Онтон бу мед Бүлүүгэ медколледж арыллан үлэлээн саҕалаабытын истэн бараммыт, үрдүттэн бу маннык үөрэнэрбит, үөрэнэ киирбиппититтэн бары наһаа үөрэбит. Ким даҕаны ханна даҕаны барбат, бары дьиэттэн олороммут билии ыла сылдьарбыт биһиэхэ табыгастаах. Кэт Марсден аатынан Сосновкатааҕы кырдьаҕастар итиэннэ инбэлииттэр дьиэлэригэр күн бүгүн 105 доруобуйатынан хааччахтаах дьон республика араас оройуоннарыттан бааллар. Онуоха кыһамньылаах, болҕомтолоох сыһыан ити курдук күннэтэ кинилэргэ ананар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Ааспыт сылга республикатааҕы доруобуйа киинэ 9 тыһыынча ыарыһаҕы көрбүт. Доруобуйа киинин үлэтэ ыарыыны эрдэттэн сэрэтиигэ, туоратыыга туһуланар. Киин быраастара хас биирдии ыарыһахха ураты сыһыаннаах буолан ыарыһах аһы-үөлү тутуһарыгар көмөлөһөллөр, эти-сиини уһугуннарарга тирэх буолаллар. Манна сытан эмтэнээччилэр толору киэҥ чинчийиини бараллар. Олохтоохтор доруобуйаларын куоракка да, улуустарга да босхо ааһыахтарын сөп. Республикаҕа барыта 9 доруобуйа киинэ үлэлиир. Биһи Дьокуускай куоракка доруобуйа кииннэригэр дьоннор республика олохтоохторо эмиэ суруйтараллар уонна сүрүннээн куорат олохтоохтор сылдьаллар. Биһиги уоннаҕыттан үөһээ саастаахтары көрөбүт. Биһиэхэ кэлбит дьоннор анкетирование и доврачебный осмотр ааһаллар для выявления факторов риска. Ыам ыйын ортотуттан саҕалаан самаан сайын кэрэ күннэри бүтүөр диэри салҕанар сезоннай полиноз, ол эбэтэр аллергия кэмэ саҕаланар. Бу кэмҥэ от-мас силигилии ситэр, араас үүнээйи тыллар кэмигэр нэһилиэнньэ сорох араҥатыгар кутталы үөскэтэр ураты кэм. Онон бу кэмҥэ ордук хроническай аллергиялаах, бронхиальнай астмалаах дьон-сэргэ доруобуйаҕытын көрүнэ харыстана сылдьыахха наада. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Муҥура суох үлэҕэ бэринии. Күннүк Уурастыырап аатынан Амматааҕы киин библиотека методиһа Таисия Александрова төрдентэн тахса сыл устата төрөөбүт дойдутун кыраайын үөрэтиигэ чулуу дьонун сырдык аатын үйэтитиигэ үлэлэһэр. Лилия Яковлева салгыыр. Саха народнай поэта Владимир Новиков Күннүк Уурастыырап аатынан Амматааҕы киин библиотека 1938 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Бу сыллар устата библиотека култуура нэһилиэстибэтин харыстааһыҥҥа, патриотическай иитиигэ, ааҕыыны уонна олохтоох ааптардары өйөөһүҥҥэ, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо көмөнү оҥорууга сыыппаралаах аудиоформаттары сайыннарыыга, онтон да атын хайысхаҕа элбэх үлэни ыытан кэллэ. Амматааҕы библиотекаҕа өр сыл бэриниилээхтик методиһынан үлэлии сылдьар Таисия Александрова төрдөнтөн тахса сыл устата Төрөөбүт дойдутун кыраайын үөрэтиигэ, чулуу дьонун сырдык аатын үйэтитиигэ үлэлэһэр. Кини биһиэхэ үлэһиттэрбитигэр барыларыгар наставник, эдэр үлэһиттэргэ, бу эдэр үлэлиир методист үлэһиттэргэ барыларыгар эмиэ хайдах отчуоту, аналиһы оҥорор иһин барытын кинини көрөннөр үөрэнэллэр, сыанабыл биэрэр. Таисия Тихоновна 1979 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн үлэлии кэлиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри харыс да халбарыйбакка ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Бу сыллар устата кини хас да бырайыагы салайан, элбэх тэрээһиннэри, ааҕыылары ыытан үтүө үгэскэ кубулутта. Тус бэйэм үс проегым гран ылбыта. Ол курдук 2006 сыллаахха «Мы защитники Родины», уонна 2007 сыллаахха «Развитие приплетное дело Амгинском улусе» диэн проегым гран ылбыта. Онно 2009 сыллаахха биир дойдулаахпыт саха народнай поэта Күннүк Урастыырап айымньыларын осипровкалыырга проект оҥорон эмиэ гран ылбытым. Уонна бу проекпытынан дьэ бу Күннүк Урастыырап айымньыларын осипровкатын үлэтэ саҕаламмыта. Кэнники сылларга Таисия Тихоновна харахтарынан көрбөт, мөлтөхтүк көрөр доруобуйаларынан хааччахтаах дьону кытта үлэлэһэн, кинилэргэ анаан Саҥарар кинигэ диэн бырайыагы олоххо киллэрбитэ. Бу бырайыак 2022 сыллаахха Россия президенин Владимир Путин пуондатын куонкуруһугар ситиһиилээхтик кыттан өйөбүл ылбыта. Хас биирдии библиотекаҕа типло плеер атыылаһыллыбыта уонна сүүрбэ саха суруйааччыларын айымньыларын диктаттарга диктордарга аахтаран уһулан плеш-картаҕа киллэрбиппит уонна мантыкпытын бардантан нэһилиэктэринэн тарҕаммыта. Инньэ гынан оттон бу харахтарынан инбэлииттэргэ кинигэ фондата кэҥэтиллибитэ. Таисия Тихоновна аныгы кэми кытта тэҥҥэ хардыылаан, саҥа сүүрээннэри кыайа-хото киллэрэр, эдэр ыччакка үтүө холобур буолар. Лия Яковлева, Амма. Бүгүн дойду үрдүнэн бибилтиэкэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу күнэ Мэйэ-Хаҥалас улууһун Иннокентий Михайлович Сосин аатынан киин бибилтиэкэтигэр быйыл бастакытын ыытыллыбыт ааҕыҥ бырайыак түмүктүүр тэрээһинэ ыытылынна. Култуура сылыгар анаммыт ааҕыҥ бырайыак муус устарыйга түөрт кустовой холбоһугунан улуус нэһилиэктэрин икки ардыларыгар аах, бил, кыай, өй-санаа оонньуута ыытыллыбыта. Сана саҥа сонун бырайыак үгүс дьону түмэн нэһилиэктэринэн бэрт сэргэхтик ыытылынна. Онтон бүгүн бастаабыт хамаандалар күөн көрсөн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар тыҥааһыннаах оонньууну көрдөрдүлэр. Түөрт хамаанда бастыыр иһин түһүмэхтэринэн оонньоотулар, кыайыылааҕынан Бүтэйдээх нэһилиэгин хамаандата таҕыста. Бу бырайыакка улууспут 29 нэһилиэгин барытын хабан, түөрт холбоһукка арааран ыыттыбыт. Бүгүн Аан дойдутааҕы библиотека күнүгэр Иннокентий Михайлович Сосин аатынан улуустааҕы киин библиотека бу түөрт холбоһукка ыытыллыбыт оонньуу кыайыылаахтары кэлэннэр түмүктүүр оонньууга кыттыыны ыллылар. Ааҕын бырайыак сыалын-соругунан буолар бастатан туран, биллэн туран, ааҕыыны киэҥник көҕүлээһин, нэһилиэнньэ интеллектуальнай билиитин тургутан көрүү уонна нэһилиэк библиотекатын материальнай-техническэй базатын хаҥатар сыаллаах ыытыллар. Саха сиригэр Национальнай библиотека 1925 сыллаахха тэриллэригэр Максим Аммосов олугу ууран, нэһилиэнньэҕэ билиини сырдыгы тарҕатыы киэҥник барбыта. Билигин аныгы үйэҕэ Национальнай библиотека үлэ саҥа аартыгар үктэннэ. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Национальнай библиотека баай фондатыгар 1 мөлүйүөн 900 кинигэ, хаһыат мунньуллубут. Ол иһигэр 1830 сыллаахха бэчээттэммит баар. Сэдэх кинигэлэри үөрэтэр, чинчийэр киинигэр кэлэн турабыт. Биһи кииммитигэр Россия, онон Саха сирин билиилээх учуонайдарын, суруйааччыларын, культура үлэһиттэрин уонна общественнай деятеллэр архивнай коллекциялара бааллар. Билигин мин тутан турабын ырыа ылдьаа Илья Неустроев диэн музыкант, мелодист папкатын. Бу иһигэр буллаҕына кини автобиографията, илиинэн суруйбут ноталара бааллар. Күн-дьыл ааһан уонна элбэх киһи уларсан ааҕарыттан кинигэлэр лиистэрэ тырыттар, кумах курдук бытарыйа сылдьар буолар. Ону билигин өрүһүйбэтэххэ, олох да сүтүөн-оһуон сөп. Дьэ ол иһин суругунан өйдөбүнньүктэри уус-уран кинигэлэри сөхсүтэр, саҥардар киин тэриллэн, киһини эмтиир курдук уһун тыынныыллар. Саҥа дьыл кэнниттэн бу Саха дойдута диэн саха бастакы хаһыатын чөлүгэр түһэрэ сылдьабыт. 1907 сылга хаһыат. Биир улахан проекпыт диэн муниципальный куорат муниципальный архивын кытта бииргэ үлэлэһэммит 1985 сыллаахха өрүстэн өрүскэ тимирбит самолет самолет иһиттэн булуллубут эргэ картаны чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Эргини саҥардыы ымпыктаах-чымпыктаах үлэ. Микроскобунан көрөн, кумааҕы түүнүгүрбүт лиистэрин ыраастыыллар, химическэй састааптаах ууга сытыараллар, куурдаллар. Онно аныгы технологияны тутталлар. Урут кып-кыра оскуолаларбыт биир остуолга переплет оҥорор этим. Биир остуолга улахан форматтаахтары сиргэ уура-уура хууйар этим диэбит курдук. Билигин бу илиибинэн реставрация ылыырбар, ручной реставрация, ол буоллаҕына современный механизированный на вакуумном столе. Түргэн уонна более точный буолар. Төрөөбүт төрүт тыл өлбөөдүйбэтин, сүппэтин, оспотун диэн библиотекаҕа улахан барылы олоххо киллэрэллэр. Өр соҕус хамсаабакка турда. Кэпсэтэр, саҥарар, өйдөөбөтөххүн быһаарар, сыыстаххына көннөрөр. Киһи эт мэйиитинэн айбытын-тобулбутун бастаан бэйэтэ үөрэтэр, байытар, кэлин ол хас да бүк туһалааҕынан эргийиэхтээх. Оҥоһуу өйүнэн айыллыбыт ааҕааччы техническэй аргыһа Сыыппара библиотекатын материалын эндэппэт. Биһиги сайпытыгар киирдэххэ текст якутии диэн бырайыак арыллыаҕа. Ол онно хас биирдии телепүөннээх, компьютердаах, интернеттээх киһи киирэн бу оҥоһуу өй сахалыы текстары талан ылбытын бэрэбиэркэлиэххэ наада. Сөпкө талбыттыы, сыыһа талбыттыы. Сөпкө талыллыбыты бэрэбиэркэлээн бу оҥоһуу өй базатыгар киллэрэн биһиги искусственнай интеллеги сахалыы саҥарарга үөрэтэбит. Библиотека олоҕо күн-түүн сэргэхсийэн иһэр интэриэһинэй көрсүһүү быыстапка утум-ситим салҕанар. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Сонуну салгыыбын. Иван Иванович Краф аатынан Ил Дархан бириэмийэтин лауреаттара билиннилэр. Бүтүн Россиятааҕы библиотека күнүгэр Национальнай библиотека үөрүүлээх мунньаха Иван Иванович Краф аатынан Ил Дархан бириэмийэтин туттардылар. Ол курдук быйыл Булуҥ улуус оҕо модельнай библиотека филиала бастыҥ библиотека аатын ылла. Бастыҥ библиотека үлэһитинэн Нам улуус киинин библиотечнай система главнай библиотекара Раиса Дьяконова ааттанна. Онтон попечитель уонна меценат номинацияҕа бириэмийэни Таатта Автодор генеральнай директора Иван Бочонин тутта. Лауреаттарга наҕараадалары Саха сирин бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Местников туттарда. Ааҕааччыты кытта үлэлиир отделыгар үлэлиибин. Бэйэм оттон үлэлээбитим төрдүөнчэ сыл буолла библиотекаҕа. Идэбин олус сөбүлүүбүн. Бүгүн бу наһаа долгутуулаах күн. Ол курдук бүгүн бу улахан крафт премиятын ыллым. Ааҕааччыларбыт оттон бу сахалыы кинигэни именно бу миигиттэн кэлэн уларсаллар. Ааҕааччыларбыт запростарын барытын толоро сатыыбыт. Онон биһиги бу ааҕааччыларбытын кураанахтыы ыыппаппыт. Ил Түмэҥҥэ республикаҕа култуура сылыгар анаммыт депутаттар уопсастыбаҕа парламент историятын кэпсиир экспозицията аһылынна. Быыстапкаҕа эрэгийиэн култууратын сайыннарыыга үлэлэспит туруу үлэһит дьон үлэлэрин сырдатар төрдүттэн тахса хартыына дьон дьүүлүгэр турда. Ол курдук этнограф Михаил Габышев, худуонньук уонна кыраайы үөрэтээччи Михаил Носов, ону тэҥэ Михаил Лукинов, Афанасий Мухалов, Афанасий Осипов үлэлэрин көрүөххэ сөп. Бырайыагы Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Республика государственной гражданскай сулууспатын туйгуна Ил Түмэн аппаратын старшай референа Ольга Федорова сүрүннээтэ. Ол курдук киһи билиитин хаҥатарыгар, историяны билэригэр бу култуура, ону тэҥэ сырдатар өҥөлөргө үлэлээбит биһиги киэн туттар сулус дьоннорбут үксүлэрэ депутат буоланнар, бу биһиги култуурабыт, искусствобыт сайдыытыгар, журналистика сайдыытыгар олус улахан кылааттарын киллэрбиттэр эбит. Түгэнинэн туһаран биһиги сис кэмитиэппит аатыттан бу быыстапканы тэрийбит, хасыһан үөрэппит, букалары тэрийээччилэргэ, оҥорооччуларга дириҥ махталбын тириэрдэбин. Чурапчы улууһугар дьиэ кэргэн дэкээдэтин уонна Чурапчыттан чочуллубут диэн олохтоох бэйэ оҥорон таһаарыы сылын иитинэн улуус бастыҥ ыалларын чиэстиир итиэннэ дьиэ кэргэн экономикатын бөҕөргөтөр сыаллаах анал тэрээһин ыытылынна. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Чурапчы нэһилиэгин киин болуоссатыгар сибэкки оҕуруот аһын рассадатын, отонноох мастары, ону тэҥэ бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйаларын атыылыыр дьиэ кэргэттэр, агро хайысхалаах оскуолалар, хаһаайыстыбалар быыстапка-дьаарбаҥка тэрийдилэр. Бу ярмарка буоларын биһи наһаа кэтэһэбит. Аха, то манна эби уонна биһиэхэ бу туох эби дохуот буолар буолаа дии. Нэһилиэнньэни оттон бэйэбит оҕуруот аспытынан, сибэккинэн хааччыйабыт. Онно оскуолалартан эмиэ заказ иһин ыламмыт оннук үүннэрэбит. Бүгүн төрдүнчү көрүҥ бар буолуохтаах. Уоннаттан кыттыбытым ыраатта. Сүүрбэччэ буолан эрэр балаата сибэкки үүннэрбитим. Араас сибэкки барыта баар. Мин сөбүлүүрүм диэн бу комнатнай сибэккилэри сөбүлүүбүн. Дьиэ иһигэр үүнэр сибэккилэри. Онон уонна улаатар сибэккилэри, онон бу кэлэммин чааһынайдартан атыластым. Оҕону кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ үөрэтии, сыһыарыы биир сүрүн соругунан турар. Маныаха улуус агро хайысхалаах оскуолалара ыытар үлэлэрэ төһүү күүс буолар. Бу биһи сибэккилэри бэйэбит олордобут, харыйабыт, уу кутабыт уонна манна ярмаркаҕа атыылыы аҕаллыбыт. Биоһунчаттан тахса аҕаллыбыт. Аҕыс араас сибэкки Көрөн бу Калеус да баар, Петуния да баар, Лавелия да баар, Дельфиниум иин баар. Онтон Чурапчы улуугар олохтоох бэйэ оҥорон таһаарыы сылын иитинэн дьоҕус дьарыктаахтарга Чурапчыттан чочуллубут диэн анал бырайыак кыайыылаахтарын быһаарар быыстапка-дьаарбаҥка тэрилиннэ. Кыайыылаахтар оҥорон таһаарар бородууксуйаларын дэлэтэн, киэҥ эйгэҕэ тарҕатар кыахтаныахтара. Урсун бу соцконтракка үлэлэрин көрдөрөн, сэҥээриини ылан 300 тыһыынчаны көмө ыламмыт уонна ол харчынан станоктары ыланнар бу маннык бур бор машинканы иһин ыланнар бу муостарын оҥороллор уонна бу эмиэ мастары мас оҥоһуктары оҥороллор. Бэлиэтээн эттэххэ, сибэкки бырааһынньыга Чурапчытааҕы киин библиотека көҕүлээнин 1997 сыллаахтан тэриллэн ыытыллар. Сылын ахсын кэҥээн, дьиэ кэргэн экономикатыгар эбии дохуот киллэрээһинигэр биир күүтүүлээх тэрээһин буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы. Владивостокка сааскы сибэккилэнии кэмэ сыыйа түмүктэнэн эрэр. Приморскай кыраай сандал сааһа кэрдиис кэминэн ааһар. Ол курдук кэрэ сэбэрэлээх сибэкки көҕөрүүтүттэн саакура тыллыытыгар тиийэ. Хас саас аайы Приморье араас эҥнээх суорҕанынан бүрүллэр. Маннык көстүүнү куорат олохтоохторо сөбүлээн хаартыскаҕа хатыллар. Ордук сибэккилэнии турар рекордун тюльпан уонна сирень хонуулара буллулар. Мин Владивостокка олорбутум үһүс сылым буолла. Онно саас кэллэҕин аайы наар сөҕөбүн. Маннык эрдэ баайы сылыйар, эрдэ баайы сибэкки бөҕөтө үүнэр, мас бөҕөтө көҕөрөр. Күн аайы сайын чугаһаан-чугаһаан иһэрэ олус үчүгэй. Бүгүн холобур плюс 15 градус, олус сылаас. Киһи таһдьа күлүдиэн эрэ баҕарар диэбит курдук, сибэккилэри көрө-көрө. Онон олус үөрэбин манна олорорбуттан. Куттала суох бэлэһипиэт. Сайын кэлэн бэлэһипиэттээх дьон элбээтэ. Онуоха сэрэхтээх буоларга үөрэтэр аахсыйа Сунтаарга тэрилиннэ. Икки көлүөһэлээх тимир көлө. Эти хааны бэрт кэрчиэр хэп. Ону кытта манна осон тэбэн ханна бар тиийэх кончөп. Онутан бу тимир көлөҕө быраа бирдэммэт. Ол гынан баран кэккэ быраабылары хайаан даҕаны туһаныахтааххын. Оннон аллаах акция тэрилиннэ. Ленин болуоссатыгар Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтата Харысхал Дыандыны кытта куттала суох бэлэһиппиэт диэн тэрээһин ыыттылар. Манна баҕалаах оҕолор, улахан дьон кэлэн бэлэһиппиэтинэн күрэскэ холоннулар. Билигин хайын буолан билэппиэттэх оҕобут уулусса көрдөхпүтүнэ элбээбиттэр. Онно ити оҕолорго диэн өйдөт үлэтин ыытарга диэн безопасный велосипед диэн акция тэрийдибит. Бу манна этэр буоллаххына, 14 таастарыгар дылы оҕолор уолга билэппиэти тэбэллэрэ бобуулаах, төрөппүттэрин кытта сылдьыахтаахтар диэн, онтон оҕо бэйэтэ уже 14 тааһыттан сылдьан сөп диэн буолар. Харысхал Дыынды бу сыллар усталарыгар нэһилиэнньэҕэ үөрэтэр, сэрэтэр үлэни кыайа-хото тутан үлүгэрдээх тэрээһини ыытар. Халайааччы Надежда Макарова. Бу безопасный велосипед диэн дьиэ кэргэн декадатыгар тэриллэн ыытыллан эрэр. Үс түһүмэхтээх манна өйдө өттүнэн, быраабыла да өттүнэн уонна бу бэлэһэппиэт тэбиигэ иччилии да курдук буолар. Манна күрэсчиттэр пазл таҥан суол бэлиэтин быһаардылар, змейкалаан, туормастаан тыллар, бүтэһик түһүмэххэ күргэни туораатылар. Бастаан папа, онтон мама, онтон бэйэм үөрэммитим биэс алта хааспар хана толбуппар. Алта. Күрэх буолар диэн кэлбитим кытта. Төһө долгуйаҥ? Төһө долгуйаҥ? Уонна хаан үөрэммиккини бу билэппин. Нарушение, штраф диэххэ Алтаҕа или биэскэ. Хэтте хааспар үөрэммитим. Ким үөрэппитэ? Папам. Уонна то билэппиэтин кону билэҕин да? Папам Дьокуускайтан аҕалан биэрбитэ, хэтте хааспыттан хатыбын. Билигин хастааххыный? Тоҕустаахпын. Уон оҕону кытта икки кэрэ аҥаар кытынна. Онтон биирдэстэрэ күннэтэ билэһиппиэтинэн сылдьар Анна Чойнова. Уол кытыытынан быраабыла тутуһан айанныаххытын наада. Уонна эбэһээт быраабыланы билиэххитин наада эбит. Ханна тохтууру, ханна холобура пешеходная переходка велигынан хаһан да туораныллыбат диэн билэбин. Тохтуохтааххын, түһүөхтааххын уонна үтэн туоруохтааххын. Маннык мероприятие тэрийэллэрэ үчүгэй баҕайы эбит. Оҕолор ити элбэҕи биллилэр дии. Мин да элбэҕи биллим. Бэлэһиппиэти ким баҕарар, хаһан баҕарар мииниэн сөп. Ол эрээри суолга сэрэхтээх буолууну хайаан да тутуһуҥ. Тускулана Горохова, Кабельян Ардемир Сергеев, Сунтаар. Саха сирин футбол оскуолатын иитиллээччилэрэ Дальнай Востокта ыччат лигатын саҥа сезонун бастакы матчыгар кытыннылар. Сыл аайы ыытыллар күрэхтии иккис туурун чэрчитинэн Туймаада стадиоҥҥа эдэр оонньооччулар Динамо Владивосток хамаанданы кытта күөн көрүстүлэр. Биһиги оонньооччуларбыт ыалдьыттарга 0-1 ахсаанынан хоттордулар. Онтон улахан оҕолор сэттэ мээчиги көтүтэн динамистарга хоттордулар. Маны сэргэ СК Хабаровскай клуб оонньооччуларыттан хотторуу хомолтотун биллилэр. Оҕолор Дьокуускайга ыытыллар аныгыскы үһүс туурга бэйэлэрин толору көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Айыны быһа биир дьарыкпытын дьарыктанабыт айыны быһа. Уонна сезоммут октябрь ыйга бүтүөхтээх. Онуоха күүскэ оонньуубут, күүскэ дьарыктанабыт. Еще оонньууну көрдөрүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Аныгыскы оонньуу биһиэхэ июнь 13 күнүгэр буолар. Биһиэхэ Благовещенская команда кэлэр, гостях. Ну, кинилэр кытта эмиэ икки возраһынан оонньуубут. Эрдэттэн эттэххэ, эрдэттэн этэр кыллыбат. Канан баран оттон кыайыахпыт диэн эрэллээхпит. Былырыыҥҥы оонньууну көрдөрдөххүнэ, былырыыҥҥы оонньуулар түмүктэринэн биһиги кинилэргэ тэтэннэспиппит. Бүгүҥҥү күн сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.